«Лада Веста Спорт». Ку автомашина хулари урамсене те, ял-хула тулашӗнчи аслӑ ҫулсене те юратать. Тимӗр урхамах пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме кӑмӑллакан спортсменсем валли те. Ҫӑмӑл машинӑн шассине, моторне ҫӗнӗлле тунӑ. 1,8 литр калӑпӑшлӑскерӗн хӑвачӗ 145 лаша вӑйӗ таранах. Унсӑр пуҫне «Лада Веста Спорт» ҫутӑ, илемлӗ, паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑрать. Машинӑна хӑйне майлӑ 205 хатӗр-хӗтӗр вырнаҫтарнӑ. Вӗсен вӑйне ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче те тӗрӗслесе пӑхнӑ. Ҫӗнӗ «Лада Веста Спорта» хаклама килнисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӳренӗ май автомашина хӑвӑртлӑхне вӑрахлатать. Ҫав вӑхӑтрах спортпа хӑтлӑлӑха пӗрлештерет. Малти пукансене водителе пысӑк хӑвӑртлӑхпа пынӑ чухне меллӗ пултӑр тесе тунӑ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – «Лада» машина пӑрӑнӑҫ хунарӗсенче ятарлӑ ҫутӑ вырнаҫтарнӑ. Ку, паллах, каҫхине ҫӳреме меллӗ. Ман хамӑн та машин «Лада Веста». Ку машин питӗ чаплӑ, питӗ лайӑх машин ку. Вӑл лайӑхрах каять, ун тормозасем питӗ лайӑх. Машина лайӑх, спортивный, мана килӗшет. Ҫӗнӗ машинӑна «Лада» компанин Чӑваш Енри официаллӑ дилерӗсем хӑтларӗҫ. Автомашинӑна пахалама килнисем тимӗр урхамаха пысӑк хак пачӗҫ. Халӗ вара машина мӗн чухлӗ тӑнине палӑртмалли ҫеҫ юлнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Алексеева, Игорь Зверев.